Emperor and Emperor Familitia, Petri Pavlov, Vam Hodiye Dehok Setim Vigayu Sisti, Ot Nam Tradiseas in Mani Minichi, Nequiops Nalvis in Genin Sertibias, Emma Sanctus Sangela Shushipi, Adat Patron Paradisi Paducci, Ot Vi Ente Sparada Credited, Non Penis in Venusus the Answer Gadiatena, Ozidia, the Dominum Nostrum Yes in Vistum Filium Duum, we take and live at a trenia, in his doctor's spirit of sancti deus, per omnia secula seculorum. Amen. Lectio epistola beati palia apostoli, ad exologense. Fratres dolmus os ignorandi doni et ibos, Ot non Christe me sicit citeri, quem spem non habent. Si enim credimus quod Iesus mortuus est, et resurrexit, ite et Deus est qui domini erit per Iesum, adugent cum ego. Hoc enim vobis dicimus in verbo Domini, quia nos qui vivimus, qui visitis sumis in eventum Domini, non perviemus est, qui domi erunt. Quod in ipse Dominus in justi, et in voce arcangeli, et in debite discendit de cielo, et mortui qui in Christo sunt, resurgent qui me. Dei in de nos qui vivimus, qui viliquimo, simul apianicum is in lupus obium Christi in aera, es exempel cum Domini, eriemus. Etique consolami in vincimen verbis isti. Yeah.
Fabisco. Sequentia Sancti Evangelii Secundum Johannem. In illo tempore, dixit mater et Iesum, Domine si fuisse sic, frate meis non fuisset mortuus, sed et nunc scio quia quecunque, posposceris ad Deo dabit tibi Deus, dicit illi Iesus, visegit frate tuis, dicit ei mater, scio qui visegit in resurrexia, in novissime die, dixit ei Iesus, ego sum resurrexa vita, qui credit in me etiam si mortus fuerit vivit, et omnes qui vivit et credit in me, non moriete in aeternum, credis hoc, et illi, utque dominus ac accrediti, quia tuus Christus filius Dei vivi, qui in hoc mundum veni isti. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Domine Iesu Christi rex. Thank you.
Ramya secunda secundo horum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sesam corda. Alleluia Domino. Gratias agamus a Domino Deo nostro. Dignum et justum est. Veri dignum et justum est, tecum et salutare. Nos tibi semper dubique gratia sacere, Domina sancta pater omnipotens et dona Deus, per Christum Dominum nostrum, in quo nobis spes beata resurrectionis et fulsit, ut quos consistet, certum moriendo conditio, iustum consolator, futura immortatis promissio, tui sanem fidelibus Domini, Vita mundata non tolito, et dissoluta terra suius, incolatus domo, eternus angelo habitatio, comparato, et idio cum angelus et arcangelus, cum thonus et dominationibus, cum quae omnium angelus dis exercitus, hymnum gloriae tue canimus, sine fine dicentes. Pure.
Nobis quoque peccatoribus. Omnia secula seculorum. Amen. Oremus bishita solitibus monici, et divin institutione formati, audemus dicere, Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, via voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem. Omnia secula seculorum. Amen. Pax Domini sit semper, vobis cum. Et cum spiritu tuo. Miserata vest omnipens de sedemis pedatus ensus the good of all subvidum et te. Indidensi magis omnisian and pectorum vest romti the verbis omnipens misericordiam. Et justa et catola peccata mundi, domini omnis indignus sedente sedate man sepane de verbis of an anima man. Domini omnis indignus sedente sedate
Thank you.
sacrificio peccato, era peccato spedita in redemption, per ricet requiem capiam sempre eternum, per dominum nostrum iesum vestum milium tuum, qui te agum vivetit regna, in unitat Deus Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Dominus Viscum, Initium Sancti Evangelii Secundum Johannem. In principe verbum, verbum putem et Deus verbum, macarum putem putem. Omnibus factus sonus, initi factibus nef factum est, initi vita et vita lux omnum. Et lux intelligit et attendit non comprendon. Via normus posite, cum in omeratio haes, evan testamanum testamanum praetulimer. Et omnus cadam per lumen, non her lux testamanum praetulimer. Ere lux fere quae illuminat omnem homine vidim mundum. In mundum erat, mundus factus est, mundus ei non cognivitim, propter vena dut sum heim non jepern. Quacum in recepene in adideus festana fidius deo furi. Es cum ni es qui non ex inguinis nequeus, fonicanis nequeus, fonantare furi, sed ex deo nati sunt. Et verbum caio factum est, et habitar vidi nocus. Et vidim usque es quoques ingenia patre, Panem gratiae et veritatis. Thank you.
Et ne nos inducas in tentatione. Sed libera nos a malo. Apud imperi. Et redominare partimus. Requiescat in pace. Amen. Domine exaudirationem mea. Et domine Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, oremus, absolve quaesimus Domine anima famili tua, patri et Pavlov, ab omnia vicula delictorum, ordi in resurrexit gloriantis sanctus electus, tua resuscitata respire, per Christum Dominum nostrum. Requiem aeterna dona ei Domine. Et nos perpetua mortuo Deus. Requiescat in pace. Amen. Anima est ad omnia fidelibus in corum, cum misericordiae requiescant in pace. Amen.